Ontani kaisa kirma sungsa mangkli nono punungnai nadi yang pung guri gei ini South maharani ba South maharani andar Uamlwi parabo tawo hor nangui yang labar ko mo tongu kono metai marung laika oro para rok chrai rok bangma tongui lama rok asugui hanu bangai kono metai khlagi labar bu phangrok ba nokhu rok jeng marung laika omo pura chrai rok phaigi sia khlagi para kami borok rok buthari angke nok rok sa khangmo chini ke nok dungjak kheto bai ge omote khene nadi asuk no na ang punungnai busu joratei khain thangkha area Ingke bayap song nerok bai haina haima kereng pilangkha Tini 6 tarik Mars 2023 o sal jorao haina haimang pili kasai phai pilangkha tamni hamba tipra saroni lagma thangko sungsa ni hanai wamsok laimani o labana tini hor khamgui thapla jana nangkha bosba ba o horba soksana hinni de soksakha tei chirik laijak kaka kokong laijak o horno bahai khebu buthalai masinai hanai tei guri naigi bu thung kami mangsi ingke ba kami ode horba thangno ronono kiri laijak haifano loge no horno buthar rolai makha tei buthar mani yagulo bu haina hai hor butharnai service borobo phai sok phaikha o mangplio ingke bayap song no phulungnai o mangplio khorok sa taphuk borokno sungmai lenai bahai khebu o horba khamkha o korokno phadi sung tabok risawi sungui nalainai takuk ya sagar de omo busuk joratei nung hor tung tafro de sok phaikha rake ba tabok de butharma porgo de sok phai bile buthar baya ko odai buthar tongpro ang sokpela ha ye sokpai bui basa ang daila ha khoro buthala ha ke bun pore fire service no kolok kalela ha phai ke na tabo 15 minute pore ta fire service phaila ha je boro tabo nai tong rugyang tui gari kheto to gari hamaya kon gari kotoma phone ge mo hai ke na tabo sung ব্যবস্থা khwale tong sini rabar bagan bu khala ha wai bu khala ha thali ro bu khala ha ge mo hai ke baksa ni kala mo khoti bu thangja le dako or jaga ke bude thoksasu nake ba soksanan de soksaka mo ke angwa somoi ke mo hai khoroksasu mo hai ni sia gotona sia ba horo ro kana bon jaga on bu tak to joto nara horo ani somoi ba hawan bang jaga harwan ba ita ke mai ke rote ne bo somoi yo buthar ga ne bo ba thangkhana ke mai ke ne kereng thang hata nara kara ba wa pa kri jora je mon bai kereng thang hata ke tako hambai to chin boro ro wa somani joto sigini bu mukhe an bu ke hamsa jamatia porok no khanai ma khana boni khukei bo ka hama ke serai ke saka amor ke bu sok bani tani mangga tak to choitro masini season ru khaikha ingke u jaga no harogan bangi nije ni kheto pa sok sakana ke naruk malia nokbar bai amte khlagi ne gerungui thangha ingke please joto na ang request khaigo ke bu janja kheto huni bu jaga hangnai hi amte hero ke ta sok di tani mole horni kono no guarantee kerei yang chini ayang to fire service to bugani ke to hai kheto ba ke butlang mai kheto baire mangsi chini labar bagan ro mute hero ke bu horok tabuk jora tei utung season rogo janje ব্যক্তিগত khagi ke kri ro phang magu ani bangai horok no asu ta musung bai jadi ke tabuk tu no mangflip tungnai labar busu jora tei khoting ke busu jora tei hor agogoi thangkha ingke bayap song mangpli nadi nirok busuk jora teibo asuk kirmang suksa khlaigai thapla chawi thangkha omo pura kheto rokung labar kaija pura no khoti ingthangbai laha jini tipra sarongni ingke omo na ang koimung kebo kheto rogo picnic phu nei chirai khonai tei okra chagra joto no kheto rogo tagni kutungni season jora rogo biru nungui kebo hor ta khibi jadi please ingke khibila hangke buthargui ne khibigi naigui ne khibi robai jadi khoroksa biri nungui phano khibila ha
hor flag rok phano nangui khibila hankhe o flag to hokulung lungki tongo hingke tani kutung season goto haini loki khain thangla hingkhe nung khoroksa khibirong baisi 100 poribar pura no thoi thangnai nokhu gana gini tongo laba tongo kwai tongo thalui bagan tongo amtai khlagi ni kwbang mano chini prasaroni hote ngui thangnai nogo jaga no amtai hai thapla jawi khangi thangmani mangpili amtai hai rok tomorono please chini prasarok sari lagi amo belai ni haya amo to accident ngui umani si but alka jaga hingke chini prasa bai prasa no sok salai amtai rong lagi exactly jong roina maya ba jong accident hunai no accept khaimano sinai hingke nerokno asuk jora nung sinai tini ni hor khamani mangpili no phunukmani hambai jotono.